Et me oleme praegu ühes endise põllumaale kasvanud kaasikus, mille vanus on 27 aastat, kus on tehtud 4 korda valgustust ja 1 kord harvendust. Ja kui te nüüd minu selja tagant siit seda pilti näete ja ülevalt latvu vaatate, siis see tükk on See puistu on praeguseks momentiks jälle jõudnud sellisesse vanusesse, et ladvad on praktiliselt kokku kasvanud, võradel ruumi enam areneda ei ole. Siia on jäänud sisse palju selliseid peenikesi puid, mis on teistele alla jäänud. Ja kokkuvõtte jutust on see, et siia tuleb uuesti harvendus sisse panna. 27 aastas kaasiku kohta on see ikka väga, väga ilus. Ma ei julge praegu öelda, kui palju siin kase tagavara on, aga kui võtta see järelkasvu kuusk kahe arvesse, siis on praegu selle puistul 27 aastalt juba kuskil 200 tihumeetrit hektari kohta tagavara. Nii et kui neid põllu peale kasvanud noorendikke hooldada ja veel kord hooldada, siis saab nendest väga ilusa metsa, väga sirge tüvega, väga kiire kasvulised, kuna pinnased on väga head. Need on ju kõik nõukogudeaegset väetist täis. Ja kask on selles suhtes väga tänuväärne puu, et ta oskab selle leetekeis oleva väetis ära kasutada ja hästi kiiresti kasvada. Siin on käinud samas puistus igasugu teadlasi ja kunagi üks Rootsi teadlane arvas, et see puistu võib 45-aastaselt saada raie küpseks, mis tähendab seda, et 45-aastaselt on tema keskmine rinnasteameeter juba 26 sentimeetrit. Aga sellist puistut on selle kinnistul 18 hektarit. Nii et tulevikus on selle kinnistu peremehel ikka väga hea pensionisammas.